Kanya-kanyang luto. Hanggang luto je, hanggang luto aja kwan pagalalak si daeunay. Puro linuto na tela itudnan. Puro nalutaw. Uy, kita mo. Kisuhan ni adobo garot nga atay balon-balonan Atay balon-balonan, pinapaitan balatong, fried chicken. May sa kilo nga baboy. Masin lode, nagi masen. Talong aldaw mo yan. Araw! Araw. Papaw. Apo ya, pakawan mo apo ti dapat nga pakawanam. Barat tuning-ning. Bangat luning din kano kun ani pari Sabado. Pwede lang pinapaitan yun eh. Talagang Sulit na sulit din niya. kansawa na ran. Pwede na sa wanay. Biro ko masawa na yan.